Play play no dey o. But no joke. So as I dey talk about football, so people dey like that. Anytime they watch football for all this football house, you know that thing dey sweet well well. If you never watch there before, go try am. You go enjoy am. E dey sweet. The noise. This one go dey shout, this corner, this one go dey shout. The thing dey sweet. On that way they make am sweet. Body odor dey dey, mouth odor. Because people dey smell. You no fit complain comot because you pay money. So everybody go there dey watch. E get one particular guy. The guy like Messi. As Barca score, bah! The guy just shout, "Go!" Like, in own celebration, he pass Messi wey score the goal. "Go!" We dey beg am, he no gree o. "Go!" He come go front of the TV, block the TV. Dey do all of us like this. The thing dey pain us. Comot there. We beg am. He climb pole. We beg am. Now he climb NEPA pole. He dey for up. Now they bring light. Where they shout, "Go!" As electric shock am, we hear, "Go, go, go." As he dey fall, dey come, we come dey hear, "I don dey go." As the guy land, bah! He no wan cry before. You know say get some question wey they go ask you, you go cry. One guy just waka go meet am with cool voice. Now he ask am, "Abeg, who score?" If you see cry. If you be armed robber here, listen to me, go help you. Because this show, every show na different people dey dey. So if you armed robber here, listen. No be every compound wey you see fence and they just put gate, now they dey rob. Some of this compound, they inside, no be human dey stay inside, na animal dey stay there. One man get four dog. He just look am say he need to do something wide. Now he go buy two lion come. The day wey the two lion dey enter the compound, they first share one one dog chop. So e come be two lion and two dog. They come dey there. Armed robber dey pass every day. They dey look the fence. We must rob this compound. One day, they gather themselves five. They climb fence. One na dey for ground. They give their back wey they dey climb. So na four come climb the fence. Na God help that one wey give their back. Say he no see anybody to carry am. So he go dey. As the four of them, they go count. Oya, mo jump the same time. One, two, three. They just land. Bah! As they jump, they face the wall. As they turn. The leader of the armed robber for in front, he see lion. Another one see lion, come see dog, dog. They come there, they look each other. First time for my life wey I see where armed robber dey shout like say they come visit person. Now the oga shout, "Abeg, who dey here o?" Security dey inside room. Now that one answer say, "Nobody dey o." The oga say, "But I dey hear person voice." He say, "This one na person wey don die because he no fit come out." Now the oga say, "Wetin I dey see for front so?" The guy say, "Na so me sef I see am o." He say, "Na lion be this." Ah, who dey inside room say, "You no know before? Na lion o." Now the oga say, "So, wetin we go do now?" The guy wey dey room say, "My brother, if you fit kill am, kill am o. If he fit kill you, he go kill you." Now the armed robber oga say, "Come out now, come help us now." Now the guy say, "See, if you look my door well, they lock am from outside. My own work na from 8 a.m. till 8 p.m. for night. From 8 p.m. to the next 8 a.m., na these people dey work for outside." Now he say, now the armed robber oga shout, "Okay, who get them?" He say, "My oga travel." Now he say, "So when your oga go come?" That one say, "Me sef, I no know. Na till he come, na me sef, I go come out." Now the armed robber oga say, "Okay, my brother, we be human. I no fit die by make lion chop me. They need to bury me. Abeg, you fit help me call police? Call police, say they wan kill us here o." Only the beg wey they see lion. So, okay, don reach, eh?